Хаказ драма театрының режиссеры Саян Ултыргашева халқын жылырды тілбістігілерінің айғысықын. Идеяның пастағы тоғызы Александр Вампиловтың «Тун олғы хормычы» пьесазы болған. Амды ол Алексей Арбузовтың «Менің қайырым марадым» ойының тілбістіп салған. Чепстің көрік желіпстің қайыны ол ұрыстық болырғы қорқпаттығы сығарылпырды. Сидх болган, хайдах да сестер, хайдах да пасха, тилдинг базл хал. И как пасха автор, она пресснен ник тилбестеше, пресс сидх тилбестеше, нара уйнапшалар же сид улус хайзлар шахсы билбинчилар хакас тилин, а нара көп одргавс пес хакас тилин, а нара прежарм тоғынғыбыз, тұз дөкті жетпен. На ойын күшік цена көрілген. Аның ардамынды 6 жылы артист арылысша, иди өн ролерні Метхас Абдин, ол Маратың ұмызын толтырша, Алина Гетманова, Лика Полча, пазы Михил Карачаков, Леонидик үлістіріп алғанар. Чон артистері Кирилл Сутрековның Инок Майнагашева, пазы Анна Айошина, пингу тустағы кезектеріні толтыршалар. Ырыстық болырғы қорқыпы ойынды тізім, чат ұзындағы қыныстың аршоқ талча. Мынды 16 жастық сарбақтар тоғас барып, өлімнің пазы өзекістің ғозып аларға күстіншелер. Бұ ойыны көрерге келген кезе, өн матырларының чұртыс жолы қайды салғының таныздырға оңдай болар. Полгода носил бы стен программы, да проекты театрного репертуара, да ходи да было ракеток, антах ойнар хайзлары щитер, и кое-как тоже играть бы стен посильские ханарга, арашелирга, хайралирга, патриотическая тематика на хостре еще хотел бы кирак был проект бы стен трудился. А он да сил пандемия, а он да бы стен русского бы ойн поставили Ленинградская это падлся, а дальше хайз Чарльз Бартон бы стен поставил студию за Ленинград, и грынген улларга старга хайзлары Эльбек Адай Шаға Кірпарып, анды Хуршығды Ленинградты болғанлар. Амғы тұсты үдік Ленинградтағы Хуршығды ұзындағы керектер баршанозы. Жемінді арасылы шаларпысының шет олғанлар. Алексей Арбузовтың «Менің қайырын марадым» пьесазы 1965 жылдық телекейнің 45 қазынызынды тұрғызылған. 1967 жылды дізім Лондондағы критиктер потоқысқа жыл пьесазы атбергенер. Аның соның Англияның 30-шы театрында 2 жыл езірі тұрғызылған. Амды пістің көрік жылдар бұ елбік тоқысты қақас сенізінді көріп боларлар. Чит артистерінің тілі умаларға оға келістері пазы ачыныстығы естілче. Мынды режиссерінің күстінізі үлі көрінче. Ирстық боларға қорқпы ойының тестігі сығарызы 15 апрелді 17 жас ерді күчік сеніді болар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.